Hello, viewers, and welcome to another edition of the program Talk to the Camera with me, Isatou Smile Sesay. Tide di kamɛra de Abacha Street. As wi si plɛnti pipul we bin de du biznɛs na Abacha, ɛspɛshali di wan dɛn we gɛt tebul ɛn di wan dɛn we kin tinap na di strit fɔ du biznɛs, dat nɔ de apin egen na Abacha. Ɛn wi gɛt fɔ kam tɔk to di wan dɛn we dɔn yus fɔ du biznɛs na Abacha Street, ɛspɛshali di wan dɛn we gɛt tebul, fɔ lɛ dɛn tɛl wi naw we dɛn nɔ de du biznɛs na Abacha, aw biznɛs tan lɛk fɔ dɛn. As dis na di tɛm we majɔriti ɔf dɛn kin mek dɛn mɔni, bikɔs plɛnti pipul kin kam na Abacha fɔ kam bay di difrɛn tin dɛn fɔ dɛn pikin dɛn fɔ stat di skul ia. Ɛn ɔlso, wi go want fɔ no, bifo dɛn de kam klia, bifo dɛn de kam stɔp dɛn fɔ sɛl na Abacha, if dɛn bin ɛva gɛt a mitin wit di Abacha pipul dɛn fɔ mek dɛn go stɔp fɔ du biznɛs na Abacha. As wi de na di ples naw, wi go stat fɔ tɔk to pipul we de du biznɛs na ya. Welcome to this interview. Yu nem? Seto Bangura. Oke, so aw mɛni ia yu dɔn tek fɔ sɛl na Abacha? A dɔn tek Abacha Street pas 20 ia. Ɛn yu gɛt tebul na Abacha? Yɛs, a gɛt tebul na Abacha. Oke, bɔt tide wi si yu put sam rɔba. Bikɔs dɛn se lɛ wi, dɛn drɛb wi, dɛn se lɛ wi kɔmɔt na strit. Ɛn wi nɔ gɛt no say fɔ sɛl. Pas na ya, na de wi de manej wi layf. We wi kam fɔ kam sɛl, dɛn de rɔn afta wi. Naw dɛn se lɛ wi nɔ sɛl ya. Naw dɛn se lɛ wi nɔ sɛl ya, bɔt dɛn de wi de stren bikɔs wisɛf rayt naw, na ya wisɛf de gɛt. Na ya wi de sɔlv wi prɔblɛm, na ya wi de tek kia ɔf wi pikin dɛn. Wi pikin dɛn dɔn si twas, sɔm dɔn si twas. So, lɛk mi na tri pikin a gɛt. Mi man nɔ de pan wok. Na ya a de sɔvayv, na ya a de pe os rɛnt, na ya a de du ɛvritin. So na in dɛn se lɛ wi kɔmɔt ya. Na stranga yes wi mek naw we wi de kam, wi de kam si polis de rɔn afta wi. Dis biɛn bin gɛt tebul na ya, we wi kam wan de, wi jɔs kam nɔmɔ, wi nɔ mit tebul, polis de rɔn afta wi. So stranga yes dat wi mek nɔmɔ na we misɛf kam put, lɛ a si wetin Gɔd de du fɔ mi. So yu dɔn si. Bifo dɛn de kam pul una tebul dɛn, dɛn bin ɛva kɔl una ɛn pamit? Ɛva kɔl wi, dɛn nɔ ɛva tɛl wi. Wi nɔ ɛva no bɔt dat. Wi jɔs kam nɔmɔ, wi mit polisman, sojaman dɛn na strit. So naw we yu tebul nɔ de egen, aw biznɛs tan lɛk? Biznɛs nɔ fayn. Luk nɔmɔ naw di rɔba, na di rɔba dis. A gɛt big tebul, bɔt luk di rɔba we a put. Yusɛf si naw we a de koks. Bak we a de sɛl 200, a de koks dɛn bay 150. Biznɛs nɔ fayn. Rayt naw, di pipul dɛn, ɔlman de fred fɔ kam na Abacha Street. Dɛn de fred fɔ lɛ dɛn kam, fɔ kam ɛp wi fɔ bay, bikɔs dɛn se nɔbɔdi nɔ sɛl ya. Bɔt we polisman de rɔn afta wi, nɔto wi wan gren de rɔn. So wisɛf de rɔn, pipul dɛn de fala wi lɛk se na ɔda tin apin, lɛk na wa. So yu si. Wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so kɔnsanin una we dɔn yus fɔ du biznɛs na Abacha? We dɔn yus fɔ du biznɛs na Abacha, if dɛn fɛn say fɔ wi fɔ sɛl, wi de go. Wi nɔ gɛt no say fɔ sɛl. If dɛn fɛn ples fɔ wi, wi de go. If dɛn fɛn ples fɔ wi, wi de go. Dɛn de fɔ lɛ wi go de de fɔ sɛl. Bɔt so rayt naw wi de stren, sityueshɔn nɔ fayn. I nɔ fayn fɔ wi. Ɔnda ren, we ren kam, na ɔnda di ren wi de tinap. Wi nɔ gɛt tebul, wi de go ɔnda di tebul. Ren de sok wi, san de sok wi. So yu si. Thank you very much. Yeah. A nem Abdul Fofana. So us biznɛs yu de du na Abacha? Mi na trɔzis a de sɛl. Bɔt dɛn trɔzis a de sɛl so, lɛk trade so, wi de bay di bel dɛn na 1,500,000 wi de bay dɛn. We na di faynɛst bel. Bɔt lɛk rayt naw so, lɛk dɛn faynɛst bel dɛn so, rayt naw dɛn dɔn go ɔp to 3 milyɔn. So wi want Papa Gɔvmɛnt ɛn NKRA, lɛ dɛn ebul ɛp pul so di bel dɛn, lɛ dɛn go dɔŋ, so dat wi ebul gɛt wetin wi de gɛt de smɔl. Bɔt rayt naw, di biznɛs, wi nɔ de gɛt no prɔfit egen. Di biznɛs nɔ fayn. We wi de bay, we wi de kam bɔs, di lɔsis. So, lɛk wi so naw, most ɔf wi so, na skul wi jɔs ol sɛf nɔmɔ. Most ɔf wi na studɛnt dɛn. Wi jɔs de kam fɛn fɛn wetin wi de it kɔmɔt naw. Wi dɔn si twas, bɔt wok nɔ de. Na in mek wi de kam tray fɔ lɛ wi manej, wi ɛp wisɛf ɛn NKRA. So wi want lɛ gɔvmɛnt lɛ i ebul sɔlv fɔ wi so dat di biznɛs go dɔŋ. Ɛn wi want lɛ gɔvmɛnt, if na lɛk say fɔ sɛl, NKRA, lɛ gɔvmɛnt ebul ɛp wi fɔ lɛ loket fɔ wi, fɛn say fɔ lɛ wi ebul sɛl. Ɔ if na lɛk ya so, mek dɛn ɛp wi, mek dɛn ebul lɛf wi fɔs. Bikɔs sɔm ɔf wi rayt naw, na ya nɔmɔ wi abop fɔ sɛl. Wi nɔ gɛt no say wi abop pas na ya nɔmɔ. Wi nɔ gɛt nɔbɔdi we de sɔpɔt wi dɛn, wi nɔ gɛt nɔbɔdi we de sɔpɔt wi bifo. So wi de beg to Papa Gɔvmɛnt, lɛ i ebul ɛp wi, lɛ i si to dɛn rizin ya ɛn sɔri fɔ wi. So as naw we biznɛs nɔ de go ɔn na Abacha, aw sɛl tan lɛk fɔ yu? Wɛl, di biznɛs, di sɛl nɔ de egen, i skays. Lɛk trade so, we dɛn nɔ bin de mɔna wi, wi de gɛt sɛl bɔku. Bɔt lɛk rayt naw so, we dis ishu ya de ɔn so, bɛtɛ sɛl nɔ de egen. Frɔm tide a kam, na tu trɔzis ɔl a dɔn sɛl. Lɛk trade so, we dɛn nɔ bin de mɔna wi, fɔ di de, wi mɔs sɛl lɛk 30 jin, 40 trɔzis. Bɔt naw di baya dɛn de fred. Dɛn nɔ de kam. Luk aw di strit dray nɔmɔ naw. Sɛl nɔ de. So i nɔ izi fɔ man dɛn, i nɔ izi fɔ wi. Wi nɔ no wetin fɔ du sɛf rayt naw. Wan kayn sityueshɔn de. I de pul biznɛs so sɛl nɔ de. Ɛni se di wok nɔ de, sɛl nɔ de. So wi de beg Papa Gɔvmɛnt, lɛ i ɛp wi so dat dis prɔblɛm, lɛ i sɔlv am fɔ wi. Thank you very much. Oke, thank you too. A nem Yebu Kamara. So ɔmɔs ia yu dɔn tek fɔ sɛl na Abacha? I dɔn te. Frɔm Tejan Kabbah tɛm. So yu gɛt tebul na ya? Yɛs, a gɛt tebul. Wetin wetin yu de sɛl? Wɛl, na dɛn sapla so wi de sɛl. So naw we biznɛs nɔ de go na Abacha so, bikɔs wi si dɛn dɔn pul di biznɛs uman dɛn na Abacha, a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers aw biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw. Wɛl, rayt naw, aw di biznɛs tan fɔ wi, i nɔ fayn fɔ wi. Wetin mek a se di biznɛs nɔ fayn fɔ wi? Sɔm ɔf wi, na microcredit wi de tek, ɛn bay wik wi de go pe. Ɛni wik. Bɔt rayt naw, dis wik ya so fɔ so wi nɔ sɛl, dɛn dɔn bigin aras wi. Yu si? So wi na beg wi de beg Papa Gɔvmɛnt. Sɔm ɔf wi na singul perɛnt dɛn, wi nɔ gɛt man dɛn igen. Na wi de sɔpɔt wi pikin dɛn. Sɔm ɔf wi pikin dɛn de tray fɔ go kɔlɛj. Sɔm dɛn rayt naw, dɛn dɔn tɔn drɔpawt, dɛn nɔ de go skul bikɔs yu wan gren, yu nɔ go ebul fɔ tek kia ɔf yu pikin dɛn. So if dɛn jɔs kam pul wi nɔmɔ ɔtomatik, so faynali dɛn mek wi frɔstret. Dɛn mek wi frɔstret. So bifo dɛn de kam fɔ kam pul una, dɛn bin ɛva kɔl una ɔn mitin? Bikɔs dɛn bin dɔn pul una wans, dɛn wi si una kam egen, una bigin fɔ sɛl. Dis sɛkɔn tɛm ya so egen, dɛn bin ɛva kɔl una ɔn mitin fɔ tɛl una se lɛ una stɔp fɔ du biznɛs na ya? Dɛn nɔ ɛva kɔl wi, wi nɔ no natin. Na di mɔnin naw we wi kam, wi mit polis dɛn dɔn tek, OSD dɛn dɔn tek ova di ples, so we nɔ de fɔ lɛ wi pul makit igen. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, wi de beg Papa Gɔvmɛnt, bikɔs sɔm ɔf wi gɛt fɔ pe wi os rɛnt, wi gɛt fɔ pe wi microcredit dɛn. Dɛn wi pikin dɛn, wi gɛt fɔ tray fɔ pe fɔ dɛn fɔ go kɔlɛj. Wi nɔ gɛt usay wi de gɛt, na so wi de gɛt. Wi de beg Papa Gɔvmɛnt, duya lɛ dɛn sɔri fɔ wi. If na makit dɛn bin dɔn mek fɔ wi, wi de go de, bɔt wi nɔ gɛt makit. Na ya wi de manej wisɛf nɔmɔ. So wi de beg Papa Gɔvmɛnt, mek dɛn sɔri fɔ wi. Mek dɛn si to wi. If nɔto fɔ dat, wi go rɔnawe bikɔs fɔ pipul mɔni dɛn wi dɔn go trɔs. Rayt naw, dɛn dɔn bigin fɔ kam red wi fɔ dɛn mɔni dɛn de. Yu si? Thank you very much. Oke. Mi nem Zainab Kamara. Oke, so us biznɛs yu de du na Abacha ya? Wɛl, mi na shu a de sɛl. Ɔmɔs ia yu dɔn tek fɔ sɛl shu na ya? A dɔn de ya fɔ ova 10 ia. 10 ia. Yu gɛt tebul? Yɛs, ma, a bin gɛt tebul. Oke, so wetin rili apin we yu nɔ de na tebul rayt naw fɔ sɛl ɛn wi si na smɔl rɔba yu put? Wɛl, wisɛf nɔ no. Na wan mɔnin wi kam nɔmɔ, wi mit polis dɛn. Dɛn se lɛ wi nɔ sɛl. Dɛn se lɛ wi nɔ sɛl. So rayt naw, pas wi de put pan smɔl rɔba, wi kach kach, bikɔs wi gɛt fɔ tek kia ɔf wi pikin dɛn. Wi gɛt fɔ gi wi pikin dɛn wetin dɛn de it, wi gɛt fɔ gi lɔnch. Ɛn sɔm ɔf wi na singul perɛnt. Sɔm ɔf wi uman dɛn nɔ gɛt bɛtɛ wok we dɛn de du. Pas wi di uman dɛn, na wi dɔn tɔn to di man dɛn na di os. So na dat mek wi kam. Duya wi de beg Papa Gɔvmɛnt fɔ ɛp wi fɔ ples fɔ sɛl. Duya lɛ wi nɔ disgres. Pikin dɛn de na skul. Wi de tek kia ɔf pikin dɛn. Lɛ wi pikin dɛn nɔ tɔn to drɔpawt. Duya wi de beg. As dis na di fɔs tɛm we wi si dɛn de klia di Abacha Street. Na di sɛkɔn tɛm dis naw we wi dɔn de si dɛn de klia di Abacha Street. So bifo dɛn de kam klia di tebul dɛn, dɛn bin ɛva kɔl una ɔn mitin ɛn tɛl una se una fɔ stɔp fɔ du biznɛs na ya? Nɔ, dɛn nɔ kɔl wi ɛn stɔp wi. Na ɔn Wɛnsde, dɛn anawns se lɛ wi push go biɛn, lɛ wi de biɛn di relin. So Tɔsde naw wi kam, wi mit dɛn dɔn brok tebul. Wi mit na polis dɛn tinap, bikɔs wi nɔ bin gɛt tebul igen frɔm Ɔgɔst we dɛn bin dɔn brok wi tebul dɛn, wi nɔ bin gɛt tebul. So dis las wan naw, wi nɔ bin gɛt tebul dɛn. Na pan paylɛt dɛn nɔmɔ wi de pin. So dɛn tɛl wi Wɛnsde se lɛ wi push, lɛ wi go tinap biɛn di relin dɛn. Tɔsde naw wi kam, wi mit polis dɛn, wi nɔ no wetin apin. So as dis na di tɛm we plɛnti pipul kin kam na Abacha fɔ kam bay bak to skul, lɛk tin dɛn we pikin dɛn gɛt fɔ yuz fɔ stat di akadɛmik ia, ɛn yu de sɛl shu, aw di biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw? I nɔ rili izi fɔ mi. I nɔ rili izi. Rayt naw, makit dɛn de pwɛl, dɛn de sok insay di rɔba dɛn we wi de kip dɛn. Dɛn de pwɛl, di wan wan fut dɛn de lɔs. Ɛn las ia bak na di sem tin. Las ia bak na so wi gɛt lɔsis. Wi go at lɔs. Sɔm ɔf wi we gɛt microcredit, wi ɛnd ɔp te tide wi nɔ ebul pe di microcredit dɛn. Ɛn dis ia bak, sɔm ɔf wi jɔs dɔn tek microcredit bak. Dis dɔn kam apin. Ɛn di microcredit dɛn, dɛn nɔ wan no, na dɛn mɔni nɔmɔ dɛn want. So rayt naw wi de rɔn at lɔs. Sɔm makit dɛn de, sɔm shuz de rayt naw, aw yu bay am na so yu de sɛl. Sɔm de sɛl am, i nɔ ivin kɔst yu sɛf. Fɔ nɔmɔ lɛ ol mɔni fɔ di de we yu go tek kia ɔf yu pikin dɛn. So na dat rayt naw na siriɔs prɔblɛm de, wi de beg Papa Gɔvmɛnt lɛ i asist wi. As una gɛt ɛgzɛkyutiv na dis Abacha, wetin dɛn dɔn du? Wetin na di wɔd we una ɛgzɛkyutiv dɛn, lɛk una difrɛn chialedi ɛn chiaman dɛn dɔn se kɔnsanin dis patikyula ishu? Wɛl, dɛnsɛf de ɔn am bikɔs dɛn de go ɛn beg. Dɛn dɔn, ivin tide sɛf sɛf dɛn dɔn go se fɔ ol mitin, fɔ lɛ dɛn go ɛp wi fɔ beg, fɔ lɛ dɛn go ebul sɔri fɔ wi, lɛ dɛn gi wi say fɔ sɛl. Duya wi de beg Papa Gɔvmɛnt, lɛ i sɔri fɔ wi. As wi di uman dɛn, na wi dɔn tɔn to di man dɛn tide na di os, lɛ i sɔri fɔ wi. Lɛ wi pikin dɛn nɔ tɔn to drɔpawt. Lɛ wi pikin dɛn nɔ tɔn to tifman ɛn rare gyal dɛn. Duya wi de beg. Na wi de gɛt. Wi nɔ gɛt no say fɔ gɛt. Duya wi de beg. Thank you very much. Thank you too. Mi nem na Alice. Alice. Oke, so us biznɛs yu de du na Abacha? Wetin yu de sɛl? Mi, a de sɛl sapo, a de sɛl dɛn pampas dɛn ya. Oke, so ɔmɛni ia yu dɔn tek fɔ sɛl na Abacha? Mi, a dɔn de ya pas 30 ia sɛf, bikɔs frɔm we si wi rɔnawe ɔplayn, we a gɛt sɛns naw, wi de na Fritɔŋ ya, na Abacha ya nɔmɔ a de sɛl. A nɔ gɛt no say fɔ sɛl, so na ya nɔmɔ a de sɛl. So yu gɛt tebul na ya? Yɛ, mi a gɛt tebul na ya. Oke, bɔt tide wi si yu put pan smɔl baf. Wi de kach kach bikɔs we wi de kam, polis dɛn de rɔn afta wi. Bikɔs dɛn de ya dɛn dɔn tɛl wi naw se lɛ wi shift bak so dat lɛ wi menten di rod, lɛ pipul dɛn ebul pas. So wi bin de pan da menten de naw, we wi kam na mɔnin, wi mit polisman dɛn. Polisman dɛn ɔlsay na Abacha, dɛn nɔ gri lɛ nɔbɔdi pul makit. So na so dɛn du wi. Ɛn rayt naw, de manej nɔmɔ, sɛl nɔ de. We wi kam, smɔl makit we wi de ebul pul, dɛn se polis dɛn de kam, pas i rɔn, i go kɔna. Yu si? Lɛk dis patikyula insidɛnt we dɔn apin na Abacha, ɛn yu se yu gɛt tebul na ya, so aw dat dɔn afɛkt yu rayt naw wit yu biznɛs? Wɛl, dis, i de afɛkt wi gretli bikɔs wi nɔ gɛt no say we wi de gɛt, na ya wi de gɛt. Bɔt wi, di onli tin we wi de tɔk, wi de beg Papa Gɔvmɛnt nɔmɔ, lɛ dɛn tɛl dɛn, lɛ dɛn ebul si to wi. Rayt naw, na wi de tek kia ɔf di om, di pikin dɛn de go skul. Natin nɔ de. Wi dɔn bay bay makit sɛf fɔ bak to skul. So lɛ dɛn ebul ɛp wi. If na biɛn, lɛ wi menten di biɛn bak. Wi gɛt tebul dɛn. So na dat de nɔmɔ wi de ebul tɔk, fɔ lɛ dɛn ebul ɛp wi. Yɛs. Thank you very much. Yɛs. So una dɔn lisin to wetin pipul we de du biznɛs na Abacha, wetin dɛn tɔk bɔt aw di biznɛs tan lɛk fɔ dɛn rayt naw. As di wan dɛn we wi tɔk to, majɔriti ɔf dɛn se dɛn gɛt tebul, bɔt naw dɛn nɔ de ebul fɔ du biznɛs na di tebul ɔnlɛs dɛn put na smɔl rɔba. Ɛn ivin as dat, biznɛs nɔ fevorebul fɔ dɛn. Ɛn as wi de Abacha, wi si se polis prɛzɛns de na Abacha as dɛn de dayrɛkt di pipul dɛn fɔ lɛ dɛn waka biɛn di relin we dɛn put. Mi na Aisatu Smile Sesay. We'll meet again to another edition of the program Talk to the Camera. A se, tata.